Leia endale mugav toetatud asend, nii et su jalatallad puutuvad vastu maad, nii et su selg on sirge ja su käed justkui puhkavad sul süles. Lihtsalt proovi jõuda kohale, ütles see, mis oli enne, jääda sinna ja see, mis tuleb pärast, see tuleb alles hiljem. Aga sina oled siin ja praegu. Ja too oma tähelepanu korraks oma jalataldadele. Märgates seda, mis tunne on istuda kindlalt niimoodi, et jalatallad toetavad vastu maad ja see maa, mis su all on, kannab sind. Lihtsalt märgates seda, mis tunne on, kui sa oled kantud selle maapinna poolt, millel sa oled. Kui märkad, et su mõte läheb rändama, siis too ta tagasi oma jalataldade ja selle kontakti ja selle pinna tunnetamise juurde. Kui mõtted on väga intensiivsed, siis võid nimetada neid ka. Nimetada neid mõne nimega või lihtsalt, et see on üks mõte, mõte, mõte. Lase nüüd lahti oma jalataldade jälgimisest ja hakka märkama oma väljahingamist. Lihtsalt suuna oma tähelepanu oma väljahingamisele. Märgates eelkõige just neid väljahingamisi, aga pöörates vähem tähelepanu sissehingamisele. Kui soovid, võid teha ka selliseid sügavamaid väljahingamisi või pikemaid väljahingamisi. Mis on see, mida su keha hetkel vajab? Kui olukord on teinekord ärev, siis saad alati tuua oma tähelepanu kas sellisele kontakti tunnetamisele pinnaga või väljahingamisele või hingamisele üleüldiselt. Aga selline väljahingamine või väljahingamise jälgimine aitab su närvisüsteemil rahuneda ja selle pinna tunnetamine aitab luua seda maandatuse tunnet või ühendatuse tunnet, et sa oled turvaliselt hoitud, kantud selle maapinna poolt, millel sa oled. Aga praegu veel proovi hoida oma tähelepanu nendel väljahingamistel.
kui kehas märkad mingit pinget, siis vaata, kas saad seda leevendada. ja mõtetega on taaskord see lugu, et kui nad tulevad ja ei taha ära minna, siis võid neid nimetada, et mõte, mõte. toon sulle täna siia ühe metafoori, et kui on ärev olukord, siis natuke võrdub sellega, et sa oleksid kuskil kõrgel puu otsas ja on torm ja sa hoiad sellest puust nii kõvasti kinni, kui veel vähegi sel hetkel võimalik. aga tormituuled kõigutavad seda puud ühte ja teise ja kolmandasse suunda ja sa ei tea kunagi, millisesse suunda see liigub. sarnaselt ärevate olukordadega on sellisel hetkel tegelikult vaja nii-öelda puu otsast alla tulla ja leida üles see turvaline maapind. nii et sa tunned ühendust selle maapinnaga ja saad turvaliselt olla maandatud. tuletan sulle meelde, et me oleme hetkel ikka veel selle väljahingamise jälgimise juures. võib-olla on su tähelepanusse kerkinud juba ka need väikesed pausid, mis on enne väljahingamist ja enne uut sissehingamist. nüüd võid laiendada oma tähelepanu selliselt, et sinu tähelepanusse on haaratud nii sinu väljahingamine, need pausid seal vahepeal, kui ka sissehingamine. ehk jälgid oma hingamise või hingeõhu liikumist. rütmiliselt sisse ja välja. tee nüüd üks sügavam sisse- ja väljahingamine. kui su silmad olid suletud, siis ära veel silmi ava. ja proovi korraks tunnetada, mis su kehas hetkel toimub. mis on see, mida sa märkad oma kehas? kas sa märkad sellist rahunemist või on kuskil mingi pinge? kas võib-olla vajad mingit asendimuutust? lihtsalt märka seda, mis su kehas hetkel toimub, mis on nii-öelda kohal ja mis on see, mida sa saaksid oma kehale pakkuda järgmiseks. ja kui sinu jaoks on sobiv, siis aseta oma käsi oma südamepiirkonda või südamele. too tähelepanu oma suunurkadele ning kergita neid veidi. tee endale selline sisemine naeratus. ja ütle endale aitäh selle eest, et sa võtsid selle aja ja pühendasid endale. ning aitäh ka kõigile teistele, kes sinuga koos siin seda tegid.
Kui su silmad olid suletud, siis ava oma silmad ja tule tagasi siia aega ja ruumi, kus sa parasjagu oled. Mina omalt poolt ütlen aitäh.